Comision di Parlamento di Turismo a yama un reunion cu e entidad importante di turismo, AHATA. A trata diferente topico relaciona cu nos pilar economico. Un reunion cu a conta cu presencia di varios miembro di Parlamento, pero cu diferente interprete tambe di e informacion comparti. E reunion a conta cu presencia di varios miembro di Staten. A discuti diferente punto cu mester di atencion. Loke a preocupa nos si awe ta cu un miembro di AHATA trece dilanti cu e turismo crucero e aña aki ta bay cay cu 25%, ta bay tin un cantidad di 41 calls menos cu aña pasa. Anto esaki a cay como sorpresa, pasobra nos tabata na altura di esaki y esaki tambe nan a papia di dje aki den y loke nan a papia di dje tambe ta e turismo crucero cu ta bay haci uso di facilidad na Palm Beach. Nan ke yega na un areglo ku gobièrnu pa fasilitá nan fasilidatnan ku nan por hasi uso di Eagle Beach en bes di bai Palm Beach, pasobra el a bira un molèst hopi pasobra e gran kantidat di pasaheronan krusero ku ta bin ta bai Palm Beach i esei ta a bira un tiki fastioso pa e hotèlnan. Awor, na boso turno awor akinan kiko boso ta bai hasi referente e informashon ku boso a haña akinan? Bon, awor aki e informashon ku nos a hasi, por ehèmpel, e e informashon ku nos a haña di turista krusero, nos ta bai manda pregunta na minister kiko a koshoná e kaida aki, pasobra nos tabata na altura di dje i minister no a informá Parlamento di Aruba, anto e ora nos ta bai verifiká si esaki ta e kaso i dikon tin un kaida. I tokante e beach policy tambe nos ta bai manda pregunta na e minister konserní pa wak kon leu nan ta ku beach policy, pasobra esei ta algu ku den bista di AHATA ta algu ku mester wòrdu regulá i strukturá, pasobra ta hopi ta e problemanan ku tin riba beach ku bendementu di droga, ku bringamentu, ku nan ta bisa ku e kompanianan di watersport chikitu i nan kier yega na un areglo ku gobièrnu mas pronto posibel ku esaki. Well, well, one of the things that happens is that you look at the schedule, and schedules are suggesting there will be a decline in the number of ships coming into Aruba this year compared to last. But schedules can change. Typically, over the course of a year, you'll find that some ships come in that you didn't expect. Others may drop out. But basically, the trend has been quite volatile over the past few years that new markets, particularly the cruise lines, have been looking at Australia and China and moving the ships over there. There was for a certain time a very rapid increase in popularity of cruises in Europe, particularly in the Mediterranean. That maybe not so much anymore, and the ships are coming back to the Caribbean. So all the time there is movement. I always said it's a lot easier to market a cruise ship than it is a hotel because you can move the cruise ship. And these ships are moved very, very frequently and can be moved quite quickly. What we've seen so far for 2015 is the schedule suggests there will be a decline. We're not sure exactly by how much, but there will be something of a decline. I don't think it's going to be substantial because I think every effort's going to be made to bring in ships. Aña pasa nos a sinti efecto directo di Mundial 2014, pero kico lo por spera pa 2015? Typically what happens is that for a number of countries, particularly in Europe, they just don't travel during that 3-week period, and we don't have that this year, so that's an advantage. I think generally speaking, we just came back from an industry conference in San Juan, where we met a lot of the tour operators, and they're generally quite optimistic about 2015, which is good. E forma con ta traduci e informacion obteni den e reunion aki ta keda un punto di preocupacion di por lo menos un parlamentario. Naturalmente cada ken tin igual cu ta unele y cu e bay ser dilanti. Nos sa cu semper un locual cu cada persona ta absorbe aki ta diferente, no? Tur hende ta absorbe diferente. Tur hende tin otro programa tambe. Ora bon, oposicion semper lo purba pinta malo, un maneho, semper. Anto, e grandeza pa awor algo ta bon. Esey nos ta hopi falta di dje, y pero ban spera, nos sinta papia asina aki, cu nan tin tur posibilidad pa haci pregunta, no? Cu nan por wanta na mene parti ey tambe. Pa tin grandeza di bin afo, bisa kico ta bon, kico ta malo, y no solamente bay focus riba algo cu ta malo, anto hasta bay blote, haci mas pio cu ta posibel, solamente pa saca beneficio politico, lubidando cu tin hopi mama cu tata di famia na Aruba cu ta depende di industria hotelero.